Istilah nyang geuistilah lé ureuëng usul, hanjeuet tapeugét istilah nyang taistilah geutanyoe. Istilah musyakalah kan peusabian trok makna jih. Ka nyan keuh? Ya. Ban tanyong ho kajak, keuneuk jak keudeh ikée, kareuna tanyong ho kajak, tajaweueb kée, kan nyan musyakalah. Ha. Teutapi bak tauhid nyoe nyan keuh? Ha? Ka nyan keuh? Ha, bisa jadi adalah muskil bak nyan. Artinya barang yang agak sulit dipersoalkan, sulit dipertanyakan. Maka karena kebetulan tanyoe majelis taklim, nyang majelis jeuem mimbar khutubah ataupun bak lapang umu, ya peugah ya tanyoe nangko. Maka nyan majelis taklim nangko. Meunyoe majelis taklim wajéb peugah nangko. Artinya karena lagée nyoe tu tamé tanyoe peugah jeuem mimbar Jumaat nangko. Laju lah nangko. Ha, jadi bék hue keudeh kan? Karena di tanyoe tukang peugah bisa jadi ureuëng gampông nyan, bisa jadi khatib undang. Lé tapeugah ada laén nangko. Nyang teuntang nangko, nang teungku imum syiek inan ngon penduduk kan. Yang kedua, lé tapeugah nyan hana deungoe peugah penjelasan sehingga panyang lé meuhue salah nangko. Ha. Lagée meuhue panyang salah lahé Allah bak alam nangko. Ka lheueh tapeugah, ka lheueh di ureuëng deungoe ka jeuet keu miru nangko, tanyoe ka tapeugah ka jauh dah nangko. Apakah memang lahé Allah Taala bak alam memang Allah hinan jeuet? Atau nyang sidroe ureuëng teuma contoh nyang deuh na Tuhan bak taeu alam, meunyoe Allah alam hana taeu, hana teupeu na Tuhan. Atau na makna jih? Tateukeudi bék neupeugét alam lé Allah Taala, soe teupeu na Tuhan. Hana neupeugét alam, soe teupeu carông Tuhan nangko. Hana neupeugét alam, soe teupeu kira-kira nyang menyangkut jih teuga Tuhan. Hana deuh. Meunyoe nan deuh Allah bak alam, lahé, lahé kon jeuet nangko. Lahé teuga, lahé carông, lahé sidroe, lahé bak taeu alam mandum. Mah hana tapeugah tanyoe bakri, muma ureuëng deungoe nangko. Karena nyang tapeugah nyan kon ureuëng ka tingkat makam tinggi watée nangko. Jadi keupeue tapeugah meunan, lôn peugah meunan nyak muma ureuëng sama dengan tu. Ya, kon dia. Ha. Mantong ureuëng peugah, keupeue peugah keu lam kitab, memang lam kitab lagée nyan tulisan nangko. Lam kitab lagée nyan tulisan nangko. Tapi entah lagée peugah lam kitab tulisan geubri penjelasan. Hanjeuet tapeugah tanyoe di mimbar-mimbar umum. Karena peugah di mimbar umum, maknanya ureuëng deungoe bervariasi dan penjelasan jih hana ideumeu nangko. Jadi, meunyoe nan salah kon salah penyampaian, salah adalah cara penyampaian. Nyan nyang menyangkut dengan fiqah nangko. Astagfirullah, nyang menyangkut dengan usul. Nyang menyangkut dengan fiqah nangko, karena ayuh nyoe beuet-beuet nangko. Salah saboh daripada bateue seumayang teupeh zakarun. Teupeh unsayaini. Ci peugah nangko nyan. Teupeh nyoe hana bateue seumayang. Antai jiulah lé ureuëng laén nyoe teupeh nyan jipeugah nangko. Ci peugah. Jih peugah salah teuk kon nyan kon unsayaini peugah. Geupeugah teungku baroe mat pulen hana gadôh seumayang. Ya. Jadi nyoe bahasa-bahasa meunoe jipeugah nangko. Ya. Ureuëng Aceh kheun hana madé keu manoe. Maka na itu teuneuk drop manok, maka payah tamadé keu manok kan. Berarti orang istilah haji nabi-nabi yang kira-kira peukheun ina keujok kesalahan di bak pandangan macam fiqah, berarti hana takheun salah ya. Memang nyang takheun salah desya. Yang masalah Allah Taala. Salah desya nangko. Ya, ya, ya. Pakon keu jeuet na jatuh salah bak nabi. Ya. Hinan salah, pat laén bak neupeutroh huköm jeuet na salah lom. Jeuet na salah nangko kon mustahil. Meunyoe sapat ka item dua lhée pat meusti jeuet na nangko, walaupun hana nangko. Meutika ragu nabi nangko. Hana that até. Meunyoe pat salah, laén teukot salah lom. Kadang-kadang cit kon lhée, kon peue rakaat meunyoe lhée, kadang cit lhée nangko. Kan bisa jadi. Maka karena nyan keuh neupeugah lam huköm adalah nabi wajib ismah. Main peucihi. Ha, itulah suri, kawan nangko. Suri menurut makam. Makam beliau adalah itu sudah dianggap satu kesalahan. Tapi meunyoe makam kan makam adalah ureuëng nyang ka teuma tingkat watée. Ha. Kan makam mukarrabin, maka dia itu adalah taat. Sehingga istilah dalam ayat-ayat tersebut, hasanatul abrar, sayyi'ah muqarrabin. Meunyoe tamé bak reutak geutanyoe lhée gét-gét, teutamé bak Nabi ka hana yum nangko. Maka mangat that tanda nangko, mangat that tanda nangko. Neujak Abu i kuta keunoe trok Sigli, neujak bajok jak jek ié Abu, inan tapeudok nangko. Gét Abu jek ié nan. Pane gét, geutanyoe leubeh bak gét inan. Itulah makam muqarrabin. Ulôn laén salah jak bi ie meukuta awak nyan Teungku. Itu nyang meuseuraya jalan mantong, mantong göt kan?